Daina uminabot pang buhay sa ospital ang 58 anyos na backride kan sarong motorcycle rider matapos na maimbwelto sa karambola ng tulong motorsiklo sa barangay Timbaan, San Andres, Catanduanes. Pasado alas 8:10 nin aga kan Sabado, Desyembre 9. Binisto ni Police Major Emsol Ikawat, hepe kan San Andres Municipal Police Station, ang biktima na si Norma Tapar Trakenya. Mantang ang driver kan piglulunadan kaining motorsiklo, iyuan agum kaining si Jessa Tapar Torena. 58 anyos asin parehong residente kan Barangay Kabugaw, Bato, Catanduanes. Susog sa investigasyon, nangyari ang insidente kan biglang suminulpot sa National Highway sakop kan nasambit na barangay ang motorsiklong pigmamaneho ni Sara May Romero Flores, 30 anyos kan Barangay Bigaa, Birak, Catanduanes, na pigbabaybay ang tinampo pasiring sa Banwaan in Birak. Huli kan biglang pagsulpot ni Flores. Apwera sa motorsiklong pigmamaneho ni Tapar, nadamay man ang sarupang motorsiklo na pigmamaneho naman ni Fire Officer 2 Rene Carlo Vista, 38 anyos na kabarangay ni Flores. Sakay ni Vista an sa iyang minor de edad na aki kan mangyari ang insidente na maswerteng minor injuries sana ang sinapo. Sa may bandang sa Timbaan, igwa man sa sarong motorista na babayi, naka-helmet man siya, biglang nagsumulpot sa highway po ito kaya bigla siyang nagtawid, mapasiring man in Birak, pabalik po sinda, and then yun na po ito, dahil na nakontrol ka itong driver, kaan magagawin si Certain Jesse Tapar, and dahil naiwasan So itong biglang nagsulpot. And so pantulo po na na inbeltong motorsiklo, pasiring man po ito ni Birak at saka ibong na lane. Although according to the driver, nag-iwas na po siya, kaya lang naabot pa manggiraray siya kan impact itong collision ng duwang motorsiklo. Sa presente, para mientras na nakaluwas si Flores sa kulungan, mantang pighahalat pa kan hepatura kung masangat nin kaso ang pamilya kanagadan na biktima, maging ang bombero kontra sa sospek. Kasong reckless imprudence resulting to homicide asin damage to property ang posibleng kahampangon na kaso kan akusado. Aloy mi na pong pangapudan sa samuyang mga kaimanwa duman sa San Andres na talagang pag-ibayuin kutan na ang pag-ingat sa lalong-lalo na kung magamaneho din man na klaseng behikulo. Sa panahon niyan talagang sunod-sunod ang mga aksidente po niyan. Sigurado na naka-helmet and nasa tamang pag-iisip or halimbawa day po nakainom. Kasi pag nakainom medyo duman po prone sinda sa aksidente. Katakod ka ini, pangapodan kan PNP sa mga motorista na pirming siguraduho na nasa kondisyon ang hawak antes magmaneho. Importante man na pirming magsulot nin helmet ngani maproteksyonan ang sadiri. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.